Vawiin nia chuan khawvel zirtirna veka ziah chhuah a, chumi ah chuan kan Pathian rinna pawh kan kalpui avangin mihring number vek a ni a, mihring aṭanga chhuak zirtirna veka kha mihring number a ni a. Chu chu 666 tia a rawn dah a kha. Chhut thiam chuan chhut rawh se, mihring number a ni a ti a kha. Chu mihring number ni tawh lo a. Lal Isuan min rawn zirtir dan anga rorelna te, nunphung te a lo inpharh hunah, chumi ah chuan Pathian number, mihring number ni tawh loin van lam dan a lo nih tak avangin, chumi zawkah chuan min hruai a tumna kha a ni tih vawiin nia kan han sawi ni leh ta sela. Vawiin nia thu tam tak sawi pawh kan tum lo a, remchanna te a lo awm a, hei Reiek tlang kan han chuan a. Tichuan mihring number, hemi politics leh Kristianna a bik takin ti ang. Tun huna khawvel rawn chuan dartu chu politics hi a ni a, lalram te a lo keh darh tak tawh hnua politics lo piang chhuakah hian a lungphum a hi a pawimawh em em a, capitalism tih te a la awm a, tin, thil headline lungphum pasarih an rawn phah chhuak a, chu chu Presbyterianism te, private property te, democracy te, capitalism te, individualism te, liberty tih te, zalenna famkim kan tih, Krista a hmangaihna dan a kan nuna zalenna famkim min tiam a hi khawvel zirtirna pawn sakhua hrang hrangah hian a rawn nei ve a. Mahse, chu chu Lal Isua zirtir dan ni lo, mihringin a Pathian a zawnna zawka zalenna an rawn ziah chhuah ve a kha, khami kawngah khan kan kal ta zel bawk a. Chutiang chuan lungphum pasarihah tunlai khawvel politics hi a innghat a ni tih te hi kan hriat a ngai a. Chung lungphum zawng zawng chu philosophy hrang hrang lak khawm aṭanga rem chho a ni a. Pa Pathian aṭang leh a Thlarau aṭang leh Krista Isua a, a lungphum a kha dah bo daih a nia, an ziak bo daih a, an thai lang ve tho a, mahse chu mi dan, chu lungphum a inrem chho, rorelna leh hnam nun phung te, ram enkawl dan tur leh thil siam te enkawl dan tur zawng zawng a kha Bible zirtirnaah hian a awm vek a, chung zawng zawng chu hnawl vek a ni a, mihring thiamna leh finna an chher chhuah zel, mihringin a zawn ve aṭang zel aṭanga an hmuh chhuah nia an hriat dan ang zela thil hi induang chho a ni a, mihring number vekah kan la awm a. Chuvang chuan sakawlh kan han tih te pawh hian a tu emaw mihring mimal a kha zuk kawh tur chi pawh kha a ni chiah lo va. A zirtirna leh rorelna leh sakhuana kal dan zawng zawng, khawtlang nun, hnam nun, khawvel nunphung hrim hrima hi mihring zirtirna vek a la nih avangin mihring number a nia, chu chu sakawlh a ni. Chu chu Eden huana Diabola rul nihna a lo lut a, a rawn bumna, chumi a buma mi tifing thei a tia mihring thinlunga finna dang a rawn chheh chhuah a kha, a rawn tuh tak a, khami mihring kal zel inthlah chhawng mihring thinlunga mi finna inchher chhuan zel a kha mihring number chu a ni. Pa Pathian inpuanna leh Fapa Isua Krista a Pa Pathian rawn inpuanna te, Thlaraua a rawn inpuanna te hi van lam number, Pathian number, Pathian nihna, chumi a kan luhna tur divine law kan tih te, divinity kan tih a te kha a ni zawk a. Tuna kan awm dan, kan nunphung leh rorelna zawng zawng hi Pathian hma ding tlak tumah kan la awm lo. Krista thisen tlanna avangin chu divine law ah chuan kan lut thei a ni. Chumi atan chuan India ram constitution hian a bikimin kawng a dah a, chumi kawng chu hnam te kalna tur a ni e, tia kha kan sawi ṭhin a ni a. Chutiang bawh zui zel chuan vawiin niah pawh he Reiek tlang te pawh hi kan han chuan ve ta a ni a, remchanna te lain ngaithlatu zawng zawng te uluk taka thil kan ngaihtuah a ngai a, inpawng nekna in a lo khat ta a hi a ni. Nova dam lai ni te ang kha a ni ang a ti a, Lal Isuan a rawn kuat chhuah taka kha. Chuvang chuan a singsa leh tawh dawn a, a lalram hi a rawn hun luh a tum tawh avangin lal luih a rawn tum ve tawh a ni tih te kan han sawi ni rawh se. Lalpa ṭih hi finna bul a ni a, nimahsela mi â te chuan finna leh zirtirna an hmusit ṭhin. Ka fapa, i pa zirtirna te chu ngaithla la, i nu zirtirna che chu hawisan suh. I lu atan par ṭhi mawi tak a ni ang a, i nghawng atan ṭhi ang a ni dawn si a. Ka fapa, misualin an thlem che chuan zawm suh, hawh teh, thisen chhuah turin i chang ang khai, a vang engmah awm lovin pawi khawih lo te chu, pawi khawih lo te chu i chang ru teh ang. Seol angin a nung chungin i lem teh ang. An puma khuarkhuma tla angin thil hlu tak tak te kan nei ang a, ral lak sumin kan intikhat dawn nia. Kan zingah lo tel ve la, tangka ip kan inṭawm dawn nia, te an tiin ka fapa, an zingah chuan tel ve suh la. An kawng ata inthiar fihlim rawh. An ke te chu thil sual lamah a tlan a, thisen chhuah turin an hmanhmawh ruai ṭhin. Len chu a lo thlawn mai a zar a ni. Eng sava mithmuhah pawh chungte chuan anmahni thisen an chang a, an nunna chang ru an ni. Chutiang chu a ni, hlawkna a duham apiangte kawng chu a neitute nun a laksak ṭhin. Kawtthlerah finna chu ring takin a au va, kawtthler ṭhuamah te chuan a aw a chhuah a, mipui inkhawmna lai takah a au va, khawpuiah khawluhna kawngkhar bulah chuan a au chhuak a, "Nangni mi mawlte u, engchen nge mawlna in ngainat dawn, engchen nge hmusittute hmusitna in hlim ang a, mi aten finna in huat dawn? Ka zilhna che u lamah hian lo hawi rawh u. Ngai teh u, in chungah ka thlarau ka leih ang a, ka thu ka hriattir ang che u. Ka ko che u a, in duh lo va, ka kut ka phar a, tuman in ngaisang lo va. Ka remruat zawng zawng chu engmah lova in ngai zawk a, ka zilhna reng reng in pawm duh lo va. Chuvangin kei pawh in vanduai ni chuan ka nui ang a, in hlauh hun a lo thlen chuan ka nuihsan ang che u. In hlauhna thlipui anga lo thlen a, in vanduaina ṭhawnga leivir anga a lo thlen a, hreawmna leh manganna in chunga a lo thlen hunin, chutichuan mi ko vang a, nimahsela ka chhang lo vang. Zing takah min zawng ang a, nimahsela mi hmu lo vang. Hriatna chu an huat a, Lalpa ṭihna chu an thlan loh avangin ka remruat pakhat te mah an duh lo va, ka zilhna zawng zawng te chu an ngainep a. Chuvangin anmahni kawng rah chu an ei ang a, anmahni suangtuahnain an tlai ang. Mi Le tikhan, tuna a rawn chhiar chhuah ang khan, kawtthlerah te, peng ṭhuamah te, lam ṭhuam thumah te, keimahni kaltlangin Lalpa thlarau leh Lalpa chu a au reng a ni. Mahse, kan ngaihsak ṭhin lo a ni tih a te kha kan sawi zawm leh lawk ni rawh se. Ka remruat pakhat te mah an duh lo va, ka zilhna zawng zawng te chu an ngainep a, chuvangin anmahni kawng rah chu an ei ang a, anmahni suangtuahnain an tlai ang. Mi mawlte hnungtawlhna chuan anmahni a that ang a, mi ate hlawhtlinnain anmahni a tiboral ang. Ka thu pawm apiangte erawh chu him takin an awm ang a, thil ṭha lo hlau lovin an awm hle hle ang.